Паян Шупашкарта наркополицейскисем 20 ытла килограмм наркотик тӗп турӗҫ. Ку хура чунлӑ усламҫӑсене самай тупӑш кӳме, ҫӗр-ҫӗр ҫын сывлӑхне сиенлетме пултарнӑ. Хура пасарта ҫак наркӑмӑш хакӗ 250 миллион тенкӗ. Ку пӗр парти мар паллах. Наркополицейскисем преступниксенчен туртса илнӗ наркӑмӑша пухса пыраҫҫӗ, унтан йӑлтах пӗр вӑхӑтра тӗп тӑваҫҫӗ. 90 ытла ӗҫпе суд приговор йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак наркӑмӑша ҫунтарма йышӑннӑ. Кунта наркотик кӑна мар, вӗсене хатӗрлемелли хатӗр-хӗтӗр те. Туртса илнӗ чӗркенчӗксене пӗтӗмпех 1000 градуслӑ кӑмакана пӑрахаҫҫӗ. Кунта вӗсенчен кӗл ҫеҫ тӑрса юлать. Ытларах чухне наркополицейскисем саккунсӑр ҫаврӑнӑшран синтетика хутӑшне туртса илеҫҫӗ, халӑхра ӑна спайс теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех гашиш, марихуана тата ытти наркотиксем. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ. Чечек удобренийӗ пулӑ апачӗ пек сутаҫҫӗ ӑна. Юлашки вӑхӑтра ҫеҫ хура услам тӑвакан 100 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнче вара наркополици ӗҫченӗсем нумаях пулмасть 11 бидонлӑ йӗтӗн ҫунтарса тӗп тунӑ. Ҫак киревсӗр ӗҫе тепӗр чухне ҫул ҫитменнипе те явӑҫтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче шкулта вӗренекен икӗ хӗрачана наркотик сутнӑшӑн судпа айӑпланӑ. Вӗсен хваттерӗнче 450 грамм синтетика наркӑмӑшӗ тупнӑ. Хӗрачасем синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ наркӑмӑша интернет урлӑ илсе тӑнӑ. Пӗр пайне килте упранӑ, ыттисене вара хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче пытарнӑ. Малалла вара электронлӑ ҫырупа ҫак шурӑ вилӗме туянакансемпе хутшӑнса наркотик ӑҫтине пӗлтернӗ. Ҫакӑн пек майпа вӗсем укҫа ӗҫлесе илесшӗн пулнӑ-мӗн. Хӗрсем Шупашкарти шкулта 11-мӗш класра вӗреннӗ. Иккӗшне те условлӑ майпа ултӑ ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.